Wochenlang steh ich brav und artig in dem scheiß Supermarktregal und am 6. Dezember, zu meim Festtag, werd ich ratzeputz zammgfressen von schokoladesüchtige Sauschädeln. Is des net a grausamer Nikolaustod? Niki, was rennst da umetum? Mir geht's noch arscher als dir. Ich werd schon am 5. Dezember zum Krampustag total vernascht. Du bleibst an Tag länger am Leben. Sei froh, Nicolo. Is doch scheißegal, Kramperl, ob wir am 6. oder am 5. Dezember ankratzen. Fest steht, schweinsgesichtige Schoko-Junkies reißen uns brutal das Alugwandl vom Leib und zerbeißen und verschlingen uns wie ausgehungerte Wölf zwei Zwergziegen. Is net so? Okay, Niki, ich geb dir recht, wir beide sind nur schmuckes Naschkatzenfutter. Aber trotzdem wehr ich mich am 5. Dezember gegen die krampusgeilen Sauhund. Wie denn, Schokosatan? Ho, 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 ho. Ja, Niki, lach nur, aber unterschätz mich net. Auch wenn meine Schokladhörndln winzig sind, ho, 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 trotzdem spieß ich denen Schoko-Junkies den Sauriesel auf, bis se schreien wie am Spieß und aus der Pappn blierten wie a Boxergoschn, die zu viel Hieb kassiert hat. Ho, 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 ho! Möchtegern-Kampfstier, net besser. Aber dir haben sie in der Schokoladefabrik ins Hirn geschissen. Du hast null Chance mit deine Kakaowimmerl. Ho, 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 ho. Und du? Was magst du gegen dein Schokotod? Nix. Nur deppert lachen kannst, du Wappler. Schön sprechen, Kramperl, weil sonst stirbst noch vor dem 5. Dezember. Aber net durch einen voreiligen Schoko-Junkie, sondern durch meinen Bischofsstab. Du drohst mir, Niki? Hör zu, Bester. Wennst dich net sofort bei mir entschuldigst für die blöde Meldung, was du grad geschoben hast. Ho, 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 ich scheiß mich auf vor lauter Angst. Ho, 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 ho. Hör auf zum Lachen, sonst steck ich dir deinen Bischofsstab ins Arschloch und wetz dich damit so lang, bis die Engerl singen hörst. Gusch, Zwergteufel, oder ich hau dich aus dem Supermarktregal, dass du am Fußboden als Schokobassel bicken bleibst, du unnötige Scheißfigur. Gibt es Probleme, meine Herren? Wir hatten nur eine kleine Meinungsverschiedenheit, Herr Filialleiter. Es hörte sich eher nach lautstarkem Streit an. Nein, Herr Filialleiter, es war wirklich nur ein kleiner Zank unter Kollegen. Egal. Euer Verhalten ist kundenfeindlich und geschäftsschädigend. Ich werfe euch sofort in den Restmüllcontainer. Super. Besser heut von die Containerratzen gefressen werden, ja, als am 5. oder 6. Dezember von die schokogeilen Sauschädeln.